Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijak kha wandal muya bai thalik muikhon aundro chana hinwi phaidi ani video paisak norok nai tongdi. Nahardi ang aro thalik muikhon thaisa nakham twi hai muikhon borok bo kwlwi hinkha khe belai no mui thogo. Aundro phan chadi, gudok phano chadi, thogrwi phan chadi, belai no thogo omo hai thalik muikhon hinkhe. Nahardi thalik chikon chikon khugwi naikha hinkhe ekdom obo kun phano khibina kwrwi. Jotono chai mano ekdom khibinani kun phano kwrwi ta thobo thogo aswkno mo hai khe no jotono swkak bainai mo hai khe bwchap bwchap khe tongmano simi kaisa kaisa khe swkagwi rwnai tei kunu khibina nangya. Omo hai khe no jotono saibai rwnai je tongmano thaisani bahanno. Nahardi saibai kha saiwi ang bosokno khai phekok bwrwi khe phekogwi rwkha bo tabuk kaham khe sugrwnai twi kaham bai. Nahardi twi kaham bai sunai, twi kaham bai sukha hwnkhe direct no muitwgo rwi ri sinai, bono songnani bagwi direct no kaisa muitwgo dai rwkha, je jaga ang mui songo a muitwgo dai rwkha. Jotono rwi rwbai kha thalik muikhono, om pore khe ang muya bo puila rukhrubwi nakha, belai no dorkar rukhrubwi nanani, thalik muikhon bai ek loge rwkha hwnkhe rukhrubyawi hinkhe thalik muikhonni kos bai muya raksai phano thangmano, aboni bagwi puila muya muphunwi nakha ta. Khe tabuk ek loge no muya bo rwi rwkha thalik muikhon bai baksa, hwnkhe tabuk mui bwtwini bagwi twi rwi rwsinai. Thalik muikhonno muphun nango, abono twi rwi rwkha. Hwnkhe tabuk oro tei kunu rwya, som simino tabuk rwgranai, som ek chamuch rwi rwkha. Hwnkhe horo boksai rwi rwkha, tabuk bono kutuk rwgranai bugal bugal khai horo. Nahardi kutugwi phaikha tei phena rok bo kasakha, ekbar kolwi rwi rwano. Ang kunu phano rwya kho, jagao sudu som simino rwkha. Hwnkhe oro som simi rwna nango tei swtwi rok kunu rwna nangya, karon oro muya bo tongo, thalik muikhon bo tongo, swtwi rwkha hwnkhe harsai thana se, aboni bagwi norok thalik muikhon muya songphuru waisa phano swtwi ta rwdi. Abo hai khe phena kasai hai khe hwnkhe nahardi phena kosom kosom jodi no phaikha hwnkha hwnkhe khibi rwdi, tam abo thalik muikhon kos rokni nongkhoro kosom kosom. Abo hai khe khibi rwdi, hwnkhe kaham khe kutuk rwnai, bono taisa haino hai kolwi naikha hwnkhe nahardi thalik muikhon rok munkha, muna munkha ta, hwnkhe o jorao ang moso berma ready khaina bagwi nakha. Moso phekokha, tarpore berma bo sukha hwnkhe muiyo rwi rwsinai, moso berma bo muna nango, aboni bagwi thalik muikhon to munkha, aboni bagwi rwi rwkha, hwnkhe bono tabuk kaham khe kutuk rwnai. Kutugwi phaisima balukha hwnkhe, moso rok rwma balukha hwnkhe ekbar kolwi rwgranai, moso muna naikha, moso rok to muna kwlaiba, muna naikha hwnkhe bono tabuk taisa haino hai kutuk riphinai ta, kutuk rwi haino kolwi naikha hwnkhe eko moso rok munwi phaikha. Hwnkhe tabuk bono kutuk rwi tongnai, kutuk rwi tonkha hwnkhe ang awanni bagwi ready khaigranai. Awanni bagwi ready khaikha ang, nahardi o jagao ang mairum gurano, mairum powder gurano twi kwchang bai khaiwi ang galogwi nakha, bo hai khe tabuk rwi rwsinai muiyo. Hwnkhe moso awan bai baksa bo taisa haino hai munwi thangphinai ta, awan rwi bo taisa srapsa kutuk rwi tongna nang bwla, aboni bagwi. Nahardi awan rwma logi logi no kolwi rwi rwkha, kolnani belai no dorkar, hwnkhe bwthap wngwi thangnai se aboni bagwi. Kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wng tongkha hwnkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi tei ani video no like rwdi tei share khaidi nokni friends tei family rokno, tei norok ano comment bo swidi. Aswkno hambai, norokni hamjakma ang belai no nango. Nahardi kutukha, balukha, awan rwmani kutukma balukha. O jorao ang kisa khundru pui rwi rwsinai, khundru pui rwi chanai. Norok nangkha hwnkhe khundru pui kwrwi hwnkhe norok risum phano rwi chai mano. Belai no khundru pui hwnkhe ang motom jago, aboni bagwi ang khundru pui rwi rwkha. Khundru pui rwi kaham khe kolnai bono. Nahardi moso rok jotono munbai khe ta khundru pui rwi rwkha, khundru pui bahai motom wngwi tongkha. Aboni bagwi nahardi chini Tiprasani mui hwnkhe songna bo kwlai, muna bo kwlai. Abo hai khe nahardi ang hor bo off khlai rwkha, tabuk bwswk motom jip jip wng tongkha chini Tiprasa rokni mui, borok mui hwnkhe belai no thogo. Aundro wngthung, chakhwi wngthung, godok wngthung, kha khaio norok buji mankha na hwnwi, taisa norok bai malai phinai haino hai next video o. Hambai.